Fizo nano kumva ko yaneye mwibarabara nzoguma ndamu tuja kuyayora no yayora nani ntoki oui urabona imbwa ibwagura ibyana byinshi ari umviriza imbwa ibwagura ibyana byinshi ari ikabyagura ibintu bihumye bitabona kubera yihuse uvuze ko ari imbwa n'umugani avuze ko ari imbwa wose ndamukubita example bro urabona tumukubita bro urabizi ndababiga kwanza turabagenza nabi Fizo ndabakubita ko ndabica kwanza turabagenza rero wewe niba nivyanka mu mahoro biraza mu ngumi nawe udashaka kumwemera Fizo ku nguvu ndagukubita nawe ndagukubita amagufu wahafunga mfise nubu ndasubiyemo ndavuze aba ma televiziyo bose abamenyesha makuru bose aba bava bakagira umuntu azomwanka Fizo nzokwemera ndamwice ndamukubita ubuze byo kumwirukana winomire Fizo yavuye mu Rwanda afunzwe ndavyibuka yavuye mu Rwanda avuye mu gashu yari umwana baza gutangura kera nitwe bihakanye Fizo yatanguye kera ariko satu bikabise kuraraba guhera muri de natwe horera muri de nta muntu ariko amusha gukora mu Burundi Sadbi kuanzia mingaye mtoto mingaye mdogo kumbwa mamangu ulikuwa na mtu yani nikoga jisikia Sadbi uko mtumbu kwa mamangu nikamwambia mama niko mtumbu kwa mamangu sasa mere sasa Sadbi nani nikamwambia wewe kuja duniani utamwona Sadbi nani mama yako n'umukizi Fizo ni Freemason Fizo ni Freemason Fizo ni Freemason maka sako nikota ni mushukuru Sadbi umunsi wa anniversaire yanje yankadone yagwayetere ku munsi wa anniversaire yawe umunsi wa anniversaire yankadone simu Sadbi yaragwigije gukoresha social media yagwigije gupartage umuvyeyi niwe yanyigishije icyo bon player icyo Spotify Deezer iTunes iMoc twazimenye Sadbi amaze kuza wewe witwa gute musaza ahubonana amahoro kubera yancuti yawe ndazi kumushikira ubutuma mumbwire kana kokota mwendo la lantika makame sokota katoto potato katoto mageto katele kamewasha moto kalipa mtokoto kalipa msokoto yes Yes sir ya bakunzi wa Flip TV turabaramukije tuzere komeze neza nkuko natwe tumeze fresh yaga ini Flip TV ibazani ikiganiro kidasanzwe cyane murazi neza yuko atanu munsi numwe tugera turyama buri munsi turi target kugira tubahereze ibiganiro bimeze neza cyane turi mu Kamenge na hantu twamenye neza yuko akunda guteramira abantu batandukanye murazi neza yuko tugwanura umuziki ndundi na hantu hateramira abafanzi ba Sadbi n'abafanzi b'umurimvyi Big Fizo twarahamenye rero uno munsi twabaserutse ko kabisa reka rero tubashikire tuyage twumvirize nyene ingene aba baririmvyi nyene baba ico babakundira ya bite basaza ewa ini Flip TV maze bite bro meze neza mwengo murabafana ba Sadbi na Fizo niwe mukunda guteramira ngaha ni byose ivyo musanzwe dusanze ngaha buri gihe twateramiye ngaha mumeze fresh tumeze boss ariko mu ari kunyubaha mukaza bwagarara ngaha mukanyubaha vema none musanzwe mukundana inyuma yo gufana barimvye batandukanye murakundana n'aba brother gusa ari ibintu byahuriza ko nkuyafana Fizo uyu mpeti yaranandiye kana kokota mwendo la lantika makame sokota katoto potato katoto mageto katele kamewasha moto kalipa mtokoto kalipa msokoto yes mwamumvise n'umufana wa Big Fizo none promoter uramvugira canke ndivugira je namvise presenter numvise nyene ingene watanguye nabonye neza yuko uri umufana wa Big Fizo witwa gute rero bro je amazina yanje nyakuri amazina yanje nyakuri nitwa Mugani niko witwa Mugani sukuvuga ko ari amazina nyakuri ari amazina wawe n'abavyeyi amazina nyakuri yiwanje nje ni mvuye ku izina rya Mugani Fizo ko turi muri demokrasi yo cuvuga ati reka ni izina
natagatana akuna wewe witwa gute musaza aho ubona n'amahoro kubera ya nshuti yawe ndazi kumushikira ubutuma mumbwire uti byanse kagoheka byase kamara na kabiri. Bro, iyo ni indirimbo yitwa ngwiki uzosanga yiyahuye. Iyi ni hit song man, yitwa ngwiki romantic sound EP inaitwa Miss You. ukaba witwa ngwiki re nawe ayo rap show boy Shamsi Dibe baranzi sinigwa Shamsi Dibe augie hose social media ucu zibona aba everywhere. Sidibe ni iki ko Gen Z Fariaz en fait ni kintu kirengeye abandi bose. Sidibe ni iki wewe witwa gute Sidibe mboje mwambie kwanza bro. Sadbi subi kwa kadogo Komo yagana Sadbi. Yes of course. Birakaze kabisa ati ngongo Sidibe kwanza Fizo niki kwanza. Wewe witwa gute kwanza? Witwa ngenge bose. Subi wewe witwana Sadbi alikavuga na Sadbi mbo ama ukuvuga ati wowe ujivanyita Kevin City Gang kani ebo inginga City Gang cameraman City Gang yasiye tatuaje ya City Gang bo okuvuga ati ngo fingo Sidibe n'umuntu akomeye Sidibe turamubaha Sidibe bro umviriza mu majambo make tutareze kugira hirya tuvuge ngo Sidibe cyangwa iki Sidibe aha mu Burundi turazi yuko umustar yazanye umuziki ndunde kandi yawushikanye mu mahanga yawugejeje kure cyane turavyinga East Africa Community mu Rwanda Tanzania Uganda Congo South Africa no umviriza tugende buke bro ndaguha ijambo uvuge sivyo naba ariko barakurikirana iyi shene yawe yitwa gute Flip TV abiko barakurikirana ikiganiro dugwe nukunda bya umpromoter hamwe n'abafana mukurikira yo kiganiro mumenye yuko umuntu yazanye nga yatejeje umuziki ndunde imbere yuko ari Big Fizzo namwe aba promoter mwe nyine ku bwanyu murabizi kandi umva washaka kwishyira ku mazi kandi ziko wicaye ku mazi ubizi uziko uviriza kuko Fizzo ingida kumvisha buke Fizzo ndavuga ibikorwa yakoze hama wonyine ufise nabo baravuga ibikorwa mugabo je sinibaza ko baza kunsumba ibikorwa je nakoze je ngandi ukibanza nukunda muvugira uri ambassadeur bivanye ambassadeur uri nka ambassadeur wa ambassadeur good just be ambassadeur je n'umufanzi ambassadeur mu gihugu cyahe uviriza umenye yuko Fizzo suwa mustari aje kumenyekana bice ku marezo social Fizzo yatanguye umuziki ni radio hariyo radio zibiri gusa hariyo RTB hamwe n'isanganiro uranyica rero suko kwije ndiko nakumvisha kuko n'abafanzi basabwe nawo mubimenye basi namye Fizzo nuwa mustari ewa ndago none uvuga egabona Sidibe gira ico bivuza kuvyo avuze ko Fizzo ari we yazanye umuziki Sidibe niki Sidibe ubwiwe iyo uvuze Sidibe ubanza kuvuga Sidibe incabwenge Sidibe arubaha Sidibe arakundana generation 2020 umwami wa generation sha uravyemeye ivyo sindavyemeye kuko na son excellence baramubajije avuga yuko Sidibe atawazi yavuze gute mo yabivuze gute yavuze ko atawazi ngo nta numwe nzi yacyana twebwe bro tuzanye ivyo ngo umustar ngamenyekanya bikije ku atabe abikize ku mazonye nico nicyaho koze kwera umuririmbya ndakoresha social media yatanguye kumenyekana kera amazi social mu Burundi ga Facebook na WhatsApp na Instagram na Twitter na TikTok si vuba kandi Fizzo turamwubanga mutama yarakoze uvuze gute mwubahanga nk'umutama nyene yakoze amateka kandi ubakiyakora maremare ga aro gukora byinshi bibi twara bike byita twarabibonye ejo bundi yararekuye ibintu indirimbo true correction urumva double boom
Gratus. Double album. Urakoze na nivyo narinzi naho nciye. Ewe umviriza. ariko wegeze mikro ku muntu yasohoye album zibiri carimwe ntiyasohoye EP ntiyasohoye igice cya album yasohoye album zibiri urumva ico kintu umva woni nico kintu ingenda kubwira ico kintu nyene yakoze gusa album zibiri ku munsi umwe zikurikirana niwo musore wa mbere muri Afrika kuzi ico kintu arundi wonga mukunda abariko barakoresha urabona imbwa ibwagura ibyana byinshi ariko umviriza imbwa ibwagura ibyana byinshi ariko ikabyagura ibintu bihumye bitabona kubera yihuse twarayibonye yasohotse ari 26 ubu rero we Fizo umwise ko ari imbwa uvuze ko ari imbwa n'umugani uvuze ko ari imbwa uvuze ngo ni imbwa avuze ko ari imbwa wose ndamukubita exactly bro urabona tumukubita bro urabizi ndababiga kwanza turabagenza nabi Fizo kwanza ndabakubita ko ndabica kwanza turabagenza kwanza peti we murabagenzi je nasanze mwicara tuko marafiki ukuvuga na Farias Fizo kubali sasa mapungufu ye nona kwanza promoter sinaye bwaheze ego twarayibonye inka ibyara amezi 9 wimbwa urabiheze vyimbwa imbwa nayo irafatika imbwa ninde inka ninde ego urumva nawe ucubyumva sinirwa tuvuga mu miganiko yacu twararezwe turegwa neza nidushaka gusarisha gose umva batama nidushaka kubashirisa none sidi bereka ndakubaze akabazo kamwe promoter we arawoga ko tutambaza jewe reka ndakubaze basi sivyo numbazi wundi umbaza kuba umufanzi niki kuba umufanzi je nibaza ko kuba umufanzi uko ari gukurikira cya kintu wa muntu wawe ubukunda akanu kose akoze ukashugashigikira ego mubuje mfite ndashigikira Big Fizo cyane Fizo nano kumva ko yaneye mwibarabara nzoguma tuja kuyayora yayora nani ntoki oui promoter white dog avuze yuko Fizo naho yonya mwibarabara yoya yozi ntoki weho woya kuyozi ko umufani Jesu uko ndabibona je none uwo mfana niyo nirwaranya mwibarabara rabizi araciye ubwenge araciye ubwenge promoter gane wumvishe rero je uwo mfana niyo ndavyubaka ivyo bintu sabi nkuko tumuzi no mwifunzi yifungira mu rugo wiwe kubera nkanje ndamuheruka yarifungishije n'umugore kera ambwiye ati burya bro aho yifungisha ko kugira umubone ni nkakujya ubanza gusaba urusha kwandika lettre de demande si wa undi yama mu mboregwa yama mu kabare wama mu mboregwa uvuze mu mboregwa ubuvuze kuvuga iki tomora tonya ama video menshi umva rero ko umufana ariko ikibazo wari umubajije umviriza ko ndakwereke kwanza aho uvuga nsuga ni kuvuga ngo yama ngo mu kabare ngo Fizo umenye yuko n'umuntu ajya mu kabare abafise amahera abayire none abakine baja mu ugiye mu kabare ugiye gukora iki ugiye mu kabare oya tuzinywera aho mutabona kuba mwifuriza ugiye mu kabare Fizo nashaka kuja mu kabare ari munsi ya Emilio 500 uti rero wewe niba nivyanka mu mahoro biraja mu ngumi nawe udashaka kumwemera Fizo ku nguvu ndagukubita nawe ndagukubita amagufungwa akafungwa nubu ndasubiyemwo ndavuze aba televiziyo bose abamenyesha makuru bose aba bava bakagira umuntu azomwanka Fizo nzokwemera ndamwike ndamukubita bro ngoya kidogo Petit sauna kuba umufani nugukurikira umustar ukamukurikira gute ukamwigira ko ingeso nziza twereka amatwasemereye abakurikira social media baratuze sadbi yakoze akantu kabona akarima akantu nituja ngaho twirarire ngo yakoze ibintu byo turavuga sadbi wamaze gukora iki ngoma bitatu sadbi yamaze gukora ikintu benshi muri ko mwanyira ubumwanyira iterambere giwiwe nyabaki abantu bakora iterambere nyabaki akigira muri TI warabonye akigira muri mwarabonye agapotsi kaciyeko jama ari ku moto ya 4 millions TI ya 4 millions occasion igeye muri valeur ya 4 millions bro ngoya sadbi ndamanyiterambere giwe kandi nibatahura kandi iterambere ryaca abarundi twese vuga iterambere imwe yamaze kuzana ngaha iterambere yamaze kuzana sadbi yaratwigije gukoresha social media niyo yakwigije gupartage umuvyeyi niwe yanyigishije icyo bon player icyo Spotify Deezer iTunes za iMoc twazimenye sadbi amaze kuza
Sadbi yaratwigishije gukundana, Sadbi yaratwigishije kwicisha bugufi. Turamuzi ama icyo yaravuze umubraza. Umubraza aravuze ikintu ngo kuja mu kabare. Ntuzi icarico, iTunes ntuzi icarico. Ivyo ndabizi kwa Big Fizzo meko Sadbi. Ufana umugabo adakomeye mugakubitirwa hamwe muviriza. Yuko ingenda bibuse basi ivyabaye basi vya Big Fizzo. Big Fizzo ni umusitari amaze kugura shane mu Rwanda, yari kumwe na Sharina Nina, son excellence we yari hajya, sivyo twe turumva. Big Fizzo ni umusitari amaze kugenda mu mahanga za Iburayi, hariya za Canada, za USA, za Italy, za France, za Hollande, muri Congo, mu Buganda, akubita amasho, sivyo? Jesha kumbwire wewe umuririmbyi wawe uzi uwemera uvuga yuko ari we king w'u Burundi atarigira asohoka n'igihugu no ngaha mu Rwanda, uvuga gute ko ari watwaye ibende aduzi ibende y'igihugu gute atarigira asohoka no mu Rwanda? Ico kibazo ukinyishuyeko ukinyishura neza. Sadbi ubahwe. Sadbi niwe muri wa mbere. No, banza ko zinyishuye no ngaha mu Rwanda ko amaze kwita concert nini. Reka ndaravuga no bwizina king yubahwe Marshal Amira utwaragize ko na Amira yakwije 1 million views. Sadbi no, banza ko zinyishuye ico kibazo. Naje ubazishisha ico kibazo kwanza. Birancaga amajambo navuga gumana natwe kuko jewe si nigira nanirwa n'umusi wa rimwe. Ivyo birakura. Banza ko zinyishuye kwanza ku ico kibazo kwanza. Ndagusubiyemo kandi Sadbi yaragiye mu Rwanda. Mu Rwanda yavuze ko atarahaje. Sadbi yarakoze featuring mu Rwanda zikomeye. Ubuze byo kumwirukana winomire Fizzo avuye mu Rwanda afunzwe ndavyibuka. Yavuye mu Rwanda avuye mu gashu yari umwana. Baza bakunzi ba Flip. Baza kwazi yishure. Yavuye mu Rwanda. Yavuye mu Rwanda yari umwana. Ubwo Sadbi ngo baza kwazi yishure. Baza kwazi yishure ivyekeye amakozere. Reka tugaruke ukanoti Sadbi yinjiza. Nibyo wegamiye ndagutwika na kamera yiwe yose ndayimena. Uvirize baza kwazi zivuge kwa. Sawa. Iyo concert yo mu Rwanda mbega womenya yari ya Big Fizzo yatumiwemo canke yari Sharina Nina aravuga ati hari umujama muri legend bakora indirimbo. Erega legend bari. Umviza shema akantu ari mu legend ari mu Burundi kwa Mukani Fizzo twakwanye mwindiri yakoze hamwe na Sharina Nina. Iyo ndirimbo kandi iba hit song iba international. Uravyemeye navyemeye ico kimwe. Tugaruke gatonya twe kuvuga international. Ubuze bya international je tugaruka gatonya ku miliyoni. Miliyoni no tugaruka ko wenyene. Ikiringi. Nkaba promoter urabona abajama ko barazanira nk'ibi. Aba ntibazi no gukoresha social medias kubera navyo bigishijwe nibigishijwe. Aba baza mu dukoma muri ma post twa postinze agashiramo aga comment ko gutukana agatira gusa agacayiga nibaratahura icyo social medias zikoreshwa. Nawe turatwika umusitari wacu mu Burundi oya umviriza neko mutwika concert international maze gukora ni yahe ko mutwika amarezo kuko maze gutwika amarezo sose abantu abanyamahanga benshi bagukurikirana uva gukuribeshe apana kubesha corona yahe Corona imaze imyaka ingahe? Corona imaze imyaka ingahe? Twebwe ari imyaka 2 Sadbi yaranizwe sikia na ngo tubwire singo ingutubwire sikia umviriza ndakubaza umviriza mota umufazi uvuze gute ingo Sadbi arakora mu imisi vraiment utayibona ninde Sadbi arakora mu imisi nta numwe mumbariza shaka kubaza ikibazo kimwe umufazi wa Sadbi cyangwa umufazi wiwe Sadbi kwenda ndamukunda je umufazi wiwe yego kabisa amazina yiwe nyakuri yitwa ni kumukuru kuko sindi sete yuko ukunda umuntu ukanunamumenye n'izina amazina yiwe nyakuri yitwa ni Bizimana na Abubakar Karum. Urakoze ya bako ya twende ya ubiriza kwanza ponda Sadbi ubiriza jeri musumba ubiriza Sadbi yaranizwe Sadbi yaragwanijwe Sadbi yagwanije vya hehe abaze kwanza akore kwanza ubiriza abaze kwanza akore gutangura kera nitwe bihakanye vizatanguye kera ariko Sadbi kabisa uraraba guhera muri
muri de natworera muri de nta muntu ariko amusha gukora mu Burundi sasa. Indirimbo yiwe aheruka gukora ni indirimbo yitwa ngo ijya ntuzo ari kumwe na Meddy yiba ari kumwe na MP number 1. MP ivuga gute ijya ndirimbo yawe bani MP number 1? Indirimbo gato. Bafara ububenshi n'amatitre y'abasare. Boko zo kukora bareza uri mufazi wa Big Fizzo wewe. Ijya kumwe na MP number 1 nitwa uri mufazi wa Big Fizzo. Ijya ari kumwe na MP number 1. Ndamukunda ariko rero twe duhengamba tuba turiko turabantu ariko barakora kabisa. Yego Fizzo turabemera no wakera yarakoze. Ariko iyo tugeze ku bintu abantu ariko barakora sasa tubeka akora gose kabisa. Ni databi. In the Fizzo. mu mwaka ari ukigera mu mezi abiri akaba amaze kuronga featuring y'abasare bakoma kumenga mu Burundi abasare batatu Sabine amaze gusaba gusa n'umustar umwe gusa yitwa NT number 1 izo ni batatu tugaruke gato kandi zose izo ndirimbo zose abakurikira abariko barakoze abahit Marcelina yarabaye hit Marcelina na yuzi Big Farious mbiri ndi album ya Big Farious ndi maziko zira hitting so za hitting za Gondama siko zira hitinga hariyo yu ariko mwe na umuntu nga azi Gondama magare umuntu nga mwana Gondama ivuga ngo wonyine yarayizi. Yes, abakunzi wa Flip TV murabona neza yuko abafanzi ba Sabina Fizzo mino misi beze cyane bashushe cyane aho umwe wese akubwira ngo uyu ni king undi ngo ni king kugeza aho bazana n'indirimbo ziri ndani indirimbo basohoye mu album abandi mu IP bakakubwira neza yuko ari indirimbo zafatishije ariko harakabazo gato ngomba kubaza ku mufansi kwanza wa Fizzo kuko murabona neza yuko tutabaye tanguri buryo ego murabona neza ko tutabaye hafi no kwicana bo kwicana baba kubwira ngo ndagukubita ngo shobora no kukwica ariko Imana yakinze tuba hasi tuba hafi turabafasha ego none fanzi wa Sadimbe wavuze ngo witonge Shamsi Dibe bazi ni kwa ndivuga Sham 257 bama bambonye ego none Shamsi Dibe wewe gukunda Sadbi vyaje gute kugira ukunde Sadbi kera naramenye ubwenge narajijuka hari nko muri 2000 kera narumva inkuru y'ukuri ariko nkavuga ati uyu mujama tukabona benshi gwa baraducinega gatubwa uri kurafana umuntu azawomenga ari kararira womenga visamaganya uri kurafana mayibobo umuropoze na akaducinege natukumva ariko twarumvishe ijwi tumaze kumenya ubwenge 2015 2013 2014 2015 twarumvishe umuririmbyi aje guhindura ibintu yandika neza aririmba neza ndavuga indirimbo yihe yakweretse yuko yandika neza indirimbo Sadbi yagiye kunyereka Sadbi kashoboye mweze murabizi akiza demi agitangura kwanza atadangura demi onzo mbabarira umunsubize ndacyamukunda fi ego urakoze cyane Sidibe bo we brother nawe wavuze ngo uri umufanzi wa King Sadbi we Sadbi vyaje gute kugira umukunde Sadbi bo je Sadbi kuva ndavuye mu Kiswahili bazi mkiswahili Sadbi kuanzia mingaye mdogo tumbua mamangu ulikuwa unamjua yani nilikuwa najisikia Sadbi uko mtumbu niko mtumbu kwa mamangu nikamwambia mama niko mtumbu kwa mamangu sasa Mary sasa Sadbi nani nikamwambia wewe kuja duniani nitamwona Sadbi nani mama yako akakwambia anambia kwa utamwona Sadbi nani Sadbi nampenda sana yani Sadbi ni nyimbo gani unapendaga ku Sadbi bo nyimbo ya kwanza naanza kupenda Sadbi Fisa Manyama njuri anza mpendea yego Fisa Manyama ego urakoze cyane ya the Bantu boy wengo na aro yaga apana ya aro ego none the Bantu boy wewe vyaje kugira ukunde Fizzo kwezaho n'umuntu ushobora kumwica ukamugandagura agapfa vyaje gute ivyo bintu ga kabisa Bon, en fait je nibuka nkiki akana gato cyane nkingana naka peti kam ingo nibuka nkingana naka peti ne uyafite imyaka ingaho ugenda umpeti wafise nk'imyaka nangifise nk'imyaka 6 5 yarafite 6 kwe umviriza nuko raminga ivyo koravuga umva nkingana naka peti nibuka hari ma 2003 tukiba mu Gatumba ego ari nko mu misi y'amabonani
ngiye kuri Saga Plage. Ego Saga Plage. Hajya ku mucanga kuri beach. Sivyo. Nibuka ngiye kuri Bonane. Uwo munsi yari niwe yari afise concert hajya hamwe n'aba legend ba Lolilo bose kimwe na Fizo na Wasosekei. Sivyo. Ndira kana gato niko ndakina mfise J nkubita numva MC arahamagara Big Fizo ndi kuri stage ni Big Fizo canke Big Farias. Big Farias, Big Fizo yose baramuhamagara. Muri 2003 hai muri 2004 sivyo. Peti wewe watu nisikilize wewe uvirize ama ali kuri stage agapiga muziki unaitwa mambo juu ya mambo kwenye mitango hatari mzee mzee ngoma hatari ni ngoma ya uswazi umva iko nipiga ku stage sa umva ndumva ni kumengo mfitaranye njya muri feelings umva nda feeling ukuntu uburyo ndamubonye navuga c'est handsome boy mkari mzee alikuwa alipiga Iri yambaye gutu yo munsi twibye mzee sisi kumboga iwa ya gipeti mimi nakubuye kola fast ile kanje yari yambaye parishose nyinywa tanguye kumva hama kugeza ubu no nzorinda mfa bakamamba kubera Big Fizo Farias. Rero nawe udomera nka wa undi yatoye kumukunda kiri munda nawe uri mu kuzimu uzokwa mukunda Fizo baguhambye oya nafuye no bameshema uva deja wafuye oya mbwira indirimbo ya Big Fizo kugeza ubu yumvise uvuga ati no ndirimbo kabisa ndayumvise naho mba ncerewe ahantu camagarara nkayumviriza ko mukunda guteramira kuri studio bro cyo kibazo mbajije sizokubwira ngo nime canke zibye zitanu ni zose je nta ninye man bro je nufise indirimbo ya Fizo naho mba ndi hehe naho mba ndikunda kubita akaligi nagaki uvuga akaligi naho ndakunda kubita akaligi indirimbo ya Fizo ni hatari ndayumvise bakaza ngatamba kwanza yesa bakunzi ba FIBG TV murumvise neza icyatumye abafanzi ba Sadbi n'aba Fizo bamwe ngo bamukunze bakiri munda abandi nabo ngo bamukunze muri 2015 urumva ko ari abantu vote abandi nabo ngo bamukundiye kuri Saga Plage muri 2003 ariko ngo ntibibuka n'impuzu 2004 ariko ngo ntibibuka n'impuzu bari bambaye ariko reka umwe wese abazi kibazo kimwe umufanzi wa Sadbi abazi ikibazo kimwe umufanzi wa Fizo n'uwa Fizo agaruka abazi ikibazo kimwe gusa kitarenga mu mwanya muto cyane ego CDB wewe iryo zina rya CDB niko bavye babakwi CDB ngomba bori nyita gute ko rifise umwe wa undi tuzi umwe yubaha umagendera indero umwe yicisha bugufi icabwenge tuzi umva ujya niwe wenyene sawa CDB mbarizi ikibazo kimwe reka ndabwa ujyavuye ego nariko ndakurikira neza aka interview babajije nyakubahwa mwese mwamuzi Ndayizeye nza numva avuze ngo CDB urumva we yaragerageza abandi babaje cyara nitwengera akazina kava narazo gufata Sadbiti we waranyivye izina ko yanije nakumvisha amaje ikibazo no mubaza twebwe by'iwacu twarayibonye umusaruro tuyo turabona uri kurava mu ndirimbo 9 zo muri Romantic Sound EP mpuzamahanga EP idandajwe rwo hejuru nashaka mbaze na twarabonye dusohoye EP abantu kurundi ruhande yari ya kw'abahungu bari basohoye abahunga bahe iwabo kwa ngo Bantu Boy ngo n'umufana wa Fizo kamwe reka ndabaga promotionate ama barayibonye nabo bari basohoye indirimbo 33 mbega ko twebwe umusaruro w'indirimbo 9 ziwacu twawubonye mwebwe uwanyu bro bimeze gute katawuti ko turabona kandi mwasohoye byinshi anakosa ja kusema kwe no bakunze bavyitibye ndabuze icyo kuvuga kino no bico ndakwishura abafanzi wa Big Fizo nitwigira tunanirwa n'umunsi wa rimwe ufiriza mwebwe mwasohoye igice ca album twina twasohoye album zibiri zirimo indirimbo zinga 33 na zitatu reka ntitwabyase nizari nyinshi frère hama mwebweho ko muvuga ngo zabaye hit izabaye hit nizinga ko jewe nzi ari indirimbo imwe yabaye hit niye yabaye hit iyo yabaye hit nayo nyene yabaye hit kubera kwa featuring n'umunyamahanga umviza abanwanyi ba FIBG TV hamwe n'abanwanyi bose b'umuziki ndunde mu rusangi sivyo mumenye yuko
twebwe abarundi twenyene kubwiwaje twanyene ko dushoboye sivyo Big Fizzo no muririmbyi wa mbere mu Burundi dufise yiyemera sivyo apana yihagarara yiyemera maze kuvuga ko yihagarara guca umengo ngari akantu umviriza yiyemera sivyo nta featuring n'umunyamahanga yaje gusaba muri album ziwe zibiri kubera amaze gusaba featuring n'umunyamahanga iyo ndirimbo ikakikundwa bari kuvuga yuko yakunzwe kuba kanaka sivyo ariko wewe yavuze uko twebwe turashoboye niyo mpamvu mpaka dushitse twe twenyene ewa none wowe nibiki ndagupiga mse uko yanyumviriza uko yanyumviriza mumenye yuko muri album ziwe nta featuring n'imwe zirimo kandi zose ziri hit zirazi sivyo kandi nubu nyene kuri studio we DJ studio irego mufuna DJ irego ndam urumva we umenye yuko okay je bambaje ikibazo inge na jewe umuntu ngomba Jesse wenda kubaza bwa kabiri ngoma nangure kwanza kubaza kwanza uyu mujambo njo hapa ukishinda yo kesho afara gupiga suko fazi wa Sadbi suko fazi wa Sadbi gamba madam no mu maraso no mu sokororo ngoma ndakubaze sivyo ko jewe nzi Big Fizzo ari umustar amaze gusohoka ibihugu bishika kuri 5 i Burayi n'ibihugu bishika kuri 4 aha muri Africa aha muri East Africa Community sivyo kandi akaba afise n'ama concert akubitayo sivyo no kuba yakaca kubayo kubera iki uyu mukingi wanyu gasha mwemera ngo niwe twara ibendera yo mu Burundi kubera atagihugu na kimwe arajayo kandi ari we ari kingi baskoze nyishuye kwanza ico kibazo kandi kishuye neza ukebuke erega ni warabi ibihugu kurumba shaski sa ibihugu ndo kusemani setu ngaga mtu yuko atumika shaski bya kusango ibihugu ngo wapi siku yake bado ayataka siku yake bado ya kufanya nini yo gutumikwa hali ya mu mahanga umva arachari down subiri sawa yeye atabitaka au bafanzi jo batamuitisha Sadbi kusaba umfikirie Sadbi umfikirie kama nani umfikirie nikiriga watu nafuna kufata Sadbi isaja Sadbi umviriza usasikia ni nabasha wawe wenyewe umviriza unango manda mubazi mumbarize soma ndakubaza ikibazo ask me bro soma ndakubaza ikibazo ngomba umbwire umustare umwe apana ngo mu Burundi aha mu mahanga bituga sawe pandisha mikro sasa biyu ukuranyumviriza we mbwira umusare umwe wo mu mahanga ago amaze kumusaba featuring uyo kingi wanyu muvuga ako twe Big Fizzo ndafise preuve ndabakubwira social media ni bamusavye featuring yasange umviriza reka kuncira kwijambo jewe nzofa mvuga mugabo mvugisha ukuri hansange nza kwishure umuririmbyi yamusavye ko umviriza umuririmbyi amaze gusaba akomeye mu bihugu by'abandi amaze gusaba collabo Fizzo yamaze kuyisaba okay mubwire Fizzo yisabwe na ko muvuga ko ari wari kingi urayizi urankirigita ku mutima urankirigita ku mutima yongoma niyasadbi very feature Njuga bendi kutoka Uganda ni Sadbi au ni Andu Njuga bendi ni Warundi wa kwetu Njuga bendi ni Warundi wa kwetu hapa Kinama we wanatumikia wapi nani bari mu Rwanda bakora mu Rwanda sawa mena abarundi ndiko mvuga abanyamahanga apana abarundi baba mu bihugu byo hanze aha nyene izo featuring zifisha wapi mungu wenda baka Sadbi totoka dogo sana nikarigira gasabwa na featuring n'umunyamahanga komeye Fizzo hariyo ba Tom Close uramuzi n'umuzi ndamuzi neza uramuzi probot mesa kupatia no useme aba petit atakari bapige bo peki basiba ko bafazi wa Fizzo sayezi umviriza tegera inyuma gato
Tamara. Ego. Hansange wayimenye kubera nde? Wamenye kuba Big Fizzo. Reka Soshomura namumenye. Ni Soshomura featuring Big Fizzo. Fizzo niwe yamenyekanishije. Indoro wayimenye kubera nde? Hari umuntu numwe ngatazi indoro nga. Wowe uvuga Soshomura imba umenye kuri Hansange nta nuwuzi. Je namenye ku ndirimbo. Reka no, twese twamenye kuri Hansange featuring Big Fizzo. Ni wewe. Je namenye. Hapana, ngemba zira promoter. Vugisha ukuri. Ntuhegamire. Wamenye kubera nde? Soshomura je nta nuwonzi mbe. Nawe nzi kwe bo bakunze Flip TV uno munsi rero akaba ari ibintu byari bikomeye cyane byari bishushe kabisa aho abafanzi bata umengo ninza ntibohuza naho tworara ariko soon nyene tuzogaruka nimutwemereye ko tuzogaruka twasanze mwahujije mwabaye bamwe bizokunda ivyo bintu uzogaruka kaje nzoguwa je vema je nzokora ariko jewe nzofa mvugisha ukuri tumenye yuko nabo bafanzi bavuga nawe nyene uyo kingi wabo amenye yuko Big Fizzo azokwama ari hejuru ari wa mbere no niko mbere iretere ya Big Fizzo hakuna mwatazayi wezi Fizzo afise ibintu vyiwe ari kuri stage agipiga sugua anakinda anasugua anapiga vitu gani wewe kama ni hatari unasikia we unumukizi Fizzo ni Freemason Fizzo ni Freemason maga shakupana kafara Fariazi Freemason mwenye hana hata na gari wala Freemason wazisikwa bro akatambo kamwe ku bakunzi ba Flip TV n'abafanzi ba Sadbi je akujambo kamwe nogira abakunzi ba Flip TV abana ba Flip TV ahubwo aba umuntu wari we wese agire subscribe kugira ngo azorabona ibiganiro vya Flip TV sibyo kandi nakajambo ngiye kubwira n'abafanzi ba Big Fizzo naho bazotwanka kwanza itambe umwana yankwa ni wakura naho bazotwanka twabafanzi ba Big Fizzo bakankana papa wacu daddy Big Fizzo legend the Bantu boy tuzoguma dutwara ibendera y'igihugu umuziki ndunde tuzoguma tutwaye everything kuko n'umuntu afise igikundiro cyane mu bantu nta muntu umwe urinze ubona umuntu yanka Big Fizzo bro uyu numwasi w'igihugu abadakunda igihugu uyo bazomufunga akajambo kamwe ku bakunzi ba Sadbi cyangwa ku bakunzi ba Big Fizzo mbo cyambere namaze kubabwira Sadbi ndamukunda Sadbi ari mu mutima ari mu maraso ari mu musokororo Sadbi ndamukunda sana ani sana niko kajambo ubona utekera abakunzi ba Sadbi n'abakunzi ba Big Fizzo yaga Sidibe akajambo kamwe ku bakunzi ba Flip TV no ku bakunzi ba Sadbi wawe n'abakunzi ba Big Fizzo dore ku bakunzi ba Flip G kwanza kuko Flip G ni TV iriko bikora neza je narahejeje kugira subscribe like share na comment bamenyewe gose ama bro wecika we kwanza navyiwanyu muri hama ku bakunzi ba Buja Flavor nimushigikire basha iyi ntwari iri kirambutsa Buja Flavor idushira ku twarabonye ama TV za Trace East African zisigaye zishisha ifoto zikaza ati aka gafoto mukazi muyihe ndirimbo ibyo iko kwa Sadbi gusa ejo Wasafi News nakindi kintu baje ati uyu mustari mumuze muri East Africa twarabonye urumva nibashigikiriye intwari atakitege aho ciye hose ubu n'umuzungu uzawumva umuzungu yes sir ama ku bakunzi ba Fizzo nimwemere ko murushwa ko hariho umuntu yaje guserukira umuziki wa Buja Flavor ariko arawuvugira yiyemeje kushika ku yindi ntambwe hama dushigikire twemere ko turushijwe kandi none turushijwe kubera n'umurundi sumunyamahanga hama Sadbi irambire ni harambe Buja Flavor yaga yes sir harakaja mugomba umari ikini ona niko atani nimushukuru Sadbi umunsi wa anniversaire yanje yankadone yaragwahetere ku munsi wa anniversaire yawe umunsi wa anniversaire yankadone simu vuko bien ico cyo ndetaye nimushukuru Sadbi mukadone upe none ko kuri profile utanariko si Sadbi we si Sadbi we yego kwe abakunzi ba Flip TV umufanzi wa Sadbi yaramuhaye kado Sadbi yaramuhaye kado yesa turabakunda cyane ni mubandanye muraba Flip TV ni biganiro biri ku mwanya kabisa biganiro byahana amadeba atandukanye so tuzobazanira ikindi kintu